Ла илахӀа иллаллахӀ иза тоьуш дац ялсамане ваха, Мухьаммадун РасулуллахӀ хиллалц. ХӀунда аьлча жуьгтий, Бану Исраил, церан дакъаза бовлар хӀун ду хьуна аьлча, цара ла илахӀа иллаллахӀ олуш хилча тоьуш дац царна Мухьаммадун РасулуллахӀ ца аьлча. Аьлча АллахӀ Дала бахкийтина болу ша болу пайхамарш къобалбан безаш бу. Иштта Мухьаммад пайхамар а, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара шаьш АллахӀах тешаш боху, ялсаманах тешаш боху, жоьжахатах тешаш боху, иштта эхартах тешаш боху, кошан Ӏазабах тешаш боху, пайхамаршах теша уьш. ИбрахӀимах тешаш, тӀаккха Мусах, ХӀарунах, Нухь-пайхамарах, Адам-пайхамарах, иштта кхидӀа а, Ӏалайхимуссалату вассалам. Делахь эцу тешаро уьш ца бо бусалба. ХӀунда аьлча, уьш ца бо бусалба, хӀунда аьлча, тӀаьххьалера веана волу пайхамарах, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш тешаш боцун дера. Дала даийтина долу массо а хӀуманах теша везаш ву. Цундела боху АллахӀ Дала: «أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟» Шу цхьадолчух жайнах теша а теша, вукхунах ца теша шу, боху Дала. Иштта къобалдеш дац ша ийман, боху Дала. Ийман дилла дезаш ду АллахӀ Дала бохучу кепара, шена луучу кепара а ца дуьллуш. Цундела ахьа нагахь санна ша цхьаъ ву баха а, ша хьан ийман къобалдийр дац, ахьа ша ваийтина волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къобалваллалц. Эцу кепара гучудаьллачул тӀаьхьа, жуьгтий, масала, бусалба ца ларара бахьанашах кхин цхьа бахьана хӀун ду хьуна аьлча, цара Жабраил-малик, Ӏалайхиссалам, масала, къобал ца до. Аьлча и ша хилар теша уьш ша, амма шайна ца деза боху цара. Амма шайна ца деза боху цара иза. И бахьана долуш уьш юха а керста хуьлу уьш. И бахьана долуш уьш юха а хуьлу керста. Амма цара дилла ма дезара, ийман дилла дезаш, диллар и муха хуьлу? АллахӀ цхьаъ во, цо ваийтина волу ша волу пайхамар бакъ во, иштта цо мел даийтина долу массо а хӀума а къобалдо. ТӀаккха хуьлуш ву иза бусалба вуьззина. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Ахьа алахь, нагахь санна шу баккъалла далахь АллахӀ везаш, АллахӀ везаш, АллахӀ цхьаъ веш, шаьш бусалба ду бохий аша? Ахьа алахь цаьрга, боху Дала, субхьанаху ва таӀала, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «فاتبعوني», хьайна тӀаьхьахӀитта. Аьлча хьо хила йиш яц бусалба элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьахӀоьттина а воцуш. Хьо хила йиш йолуш вац бусалба элча, Ӏалайхиссалату вассалам, диъна долу цуьнан суннат хьаэцна а воцуш. Аьлча ла илахӀа иллаллахӀ аьлча тоьуш дац Мухьаммадун РасулуллахӀ ца аьлча. И Мухьаммад РасулуллахӀ цунна тӀетоха дезаш ду. Цундела, масала, жуьгташа АллахӀ воцург кхин Дела вац олу, амма эцо уьш бусалба ца бо, хӀунда аьлча пайхамарах, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш тешаш боцун дела. Цул совнах тӀаккха кхидӀа цара цуьнца накъост во. ТӀаккха боху Дала: «يحببكم الله», тӀаккха шу а дезар ду АллахӀана. Аьлча АллахӀ Дала шена цхьаъ везара доьзна, тесна, дихкина, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан некъан тӀаьхьахӀоттар хьо. Нагахь санна хьо элчанна тӀаьхьахӀоьттина вацахь, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хьо везаш вац, боху Дала. ХӀунда? Цо гайтина болу некъ, цуьнгахь болу некъ, цуьнан суннат, сийлахь волу АллахӀ Дала делла долун дела. Хила йиш яц цу кепара цхьа а бусалба Мухьаммадун РасулуллахӀ аьлла доцуш, ла илахӀа иллаллахӀ аларха ша. Цундела АллахӀ Дала кхечанхьа боху: «من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا». Мила валахь а пайхамаран муьтӀахь хилларг, иза АллахӀан муьтӀахь хилла хили хьуна, боху Дала. Мила валахь пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, иза муьтӀахь хили хьуна АллахӀан. Аьлча АллахӀ Дала хӀокху меттехь а дихка, шена муьтӀахь хилар цхьаъ а, и лоруш хилар, иза муьтӀахь хила везаш хилар пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу кепара АллахӀ Дала тӀаккха хӀун гойту вайна, шена муьтӀахь ца хилар, нагахь санна и вацахь пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь, цуьнах ийман диллина, цуьнах тешаш, цо диънарг тӀелоцуш, и къобалдеш а. Эцу кепара иштта ийман дилла дезаш ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо мел диъна долу хӀума. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «كل من في الأمة يدخل الجنة إلا من أبى». ХӀора шен умматехь гӀур ву ялсамане, дуьхьал ваьлла воцург аьлла. فقالوا, тӀаккха асхьабаша аьлла, Дела реза хуьлийла царна: ومن يأبه, мила ву и дуьхьал волуш верг? Муха дуьхьал волу? ХӀун маьӀна ду цуьнан? Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: من أطاعني دخل الجنة. Мила валахь шена муьтӀахь хилларг, иза ялсамане ваха. ومن عصاني فقد أبى. Ткъа мила валахь шена Ӏеса хилларг, иза дуьхьал вели, ялсамане ваха. Ткъа ялсамане гӀур вац АллахӀ цхьаъ вина воцург. Цу кепара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь дихки, шена муьтӀахь хилар, иза ялсамане вахар. Аьлчи, ла илаха иллаллахӀ цуьнан дуьзина ца хуьлу, нагахь санна и вацахь, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьахӀоьттина. الإيمان بما جاء به. Иштта ийман диллина хила везаш ву хьо, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо мел диъна долчу хӀуманах. Цундела АллахӀ Дала кхидӀа боху: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. Ша ваийтира хьо, пайхамар хилла, теш а волуш хьайн умматан тӀехь. Ша хьалха ваийтина ма-хиллара Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ФирӀавнан тӀе. Аьлчи хьо ша ваийтина ву цу керстачу нахана, цу мушрик нахана, цара ийман дилла аьлла, уьш хьоьх тешаш хила а безаш, цкъа маца хьалха Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ваийтина хиларх терра, оцу кепара цкъа маца хьалха Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ваийтина хиларх терра шен къоман, иштта Солихь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен умматан ваийтина хиларх терра, иштта ХӀуд-пайхамар шен къоман ваийтина хиларх терра, иштта ШуӀайб-пайхамар шен умматан ваийтина хиларх терра. Аьлчи хӀора пайхамар ваийтина вара шен умматанна, цара оцу уммато и пайхамар къобал ца вича, уьш бусалба а ца хуьлуш. Цу кепара: ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله, боху Дала. Царна лаьа шений, шена юкъахь, шений, шен пайхамаршний юкъахь харжам бан, я къовсам бан. Аьлчи хӀокхунах теша, хӀокхунах ца теша. Ша и къобалдийр дац, боху Дала. Цу кепара муьлхха цхьана пайхамарах хьо ца тешаш валахьа, АллахӀ Дала хьо лоруш ву массо а пайхамарах ца тешаш санна. ХӀунда аьлча и ша волу пайхамар ваийтинарг АллахӀ ву. ТӀаккха царах цхьаъ ваийтинчух ца тешаш валахь, хӀара хьан нийса дац бохург санна хуьлу и АллахӀах. Иза ду и цигахь дерг. Оцу кепара, масала, АллахӀ Дала 10 аят даийтина. Исс къобал до ахь, цхьаъ къобал ца до ахь. Бусалба хуьлий? Ца хуьлу. Иза ша долу 10 къобал ца деш верг а, амма исс къобал деш а, цхьаъ къобал ца деш верг а, уьш ша берриге цхьатерра бу. ХӀунда цхьаъ къобал ца дар, ша дерриге къобал ца дар цхьатерра къа долун дела АллахӀан гергахь. Оцу кепара цхьа пайхамар къобал ца вар, я ша верриге къобал ца вар, иза цхьатерра ду. Аьлчи цхьа пайхамар къобал ца винехь, гуттаренна жоьжахате гӀур ву иза, ша болу пайхамарш къобал ца бинехь, гуттаренна жоьжахате гӀур ву иза. ХӀунда уьш ша берриге бахкийтинарг АллахӀ ву, ткъа АллахӀа ваийтина волу ша верриге ву къобал дан дезаш. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала даийтина долу ша долу хӀума ду къобал дан дезаш. И ду кхузахь лууш дерг. Оцу кепара тӀаккха ла илаха иллаллахӀ бо ахь. Цхьаллиг цхьа Дела вац хьакъ волуш шена Ӏибадат дан АллахӀ воцург. ТӀаккха Мухьаммадун РасулуллахӀ ца аьлча, ла илаха иллаллахӀ дуьсуш хӀунда дац? Дера дац ахь, ша бен кхин Дела вац аьлла волу АллахӀ вуй, цо ваийтина ву и Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цо ваийтина волу и къобал веш ца хилча, тӀаккха ахь ша АллахӀ ца хуьлу къобал веш. И ду цигахь лууш дерг. ТӀаккха АллахӀа хӀара суна ца деза, я хӀара аса къобал ца до бохуш, хьайн бехкамаш хӀиттош, инкарлонаш еш хуьлу хьо шена АллахӀана. Иза АллахӀ Дала лур дац. Цундела мел жима хӀума далахь, мел доккха хӀума далахь, АллахӀ Дала даийтинарг ша дерриге а къобал до ахь. КхидӀа хьан боху сийлахь волу АллахӀ Дала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فآمنوا بالله ورسوله. Аша дуьллийла ийман АллахӀах а, иштта Цуьнан пайхамарх а. والنور الذي أنزلنا, иштта Ша доссийна долчу нурах а, аьлча Къуръанах. والله بما تعملون خبير, АллахӀ ва ма ву иштта хууш аша мел лелорг. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна, ахь АллахӀа даийтина долу цхьа хӀума, муьлхха хӀума дӀадоккхуш вуй хьо? Хьан ийман къобал дац, хьан ийман духуш хилар гойту цо. Цундела и ла илаха иллаллахӀ дуьсташ ца хуьлу хьуна хьан, ахь и цхьаъ вина волу АллахӀ Дала ваийтина волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта кхидолу массо а хӀума а, и ахь деш дацахь къобал, тӀелоцуш дацахь ахь иза. Иштта, الاجتناب عن كل ما نهى عنه صلى الله عليه وسلم. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, магийна доцуш долу массо а хӀума а иза дӀа а тоттахь. Сийлахь волу АллахӀ Дала, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлча хӀокху меттехь АллахӀ Дала боху сурату Хьашри чохь: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». ХӀуъу делахь, муьлхха хӀума делахь а, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна диънарг и схьаоьцийла аша. Схьаоьцийла аша, цуьнца Ӏамал йойла аша, и леладойла аша. Хьанал делахь хьанал, хьарам делахь хьарам. «وما نهاكم عنه فانتهوا». Ткъа цо муьлхха хӀума ма де аьллехь, и хӀума ма дойла аша. АллахӀ Дала цу кепара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнцахула хоуьйтуш ду вайна хьанал дерг, хьарам дерг. Нагахь санна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума хьанал ду бахь, иза АллахӀегара боху цо. Хьарам ду бахахь, иза АллахӀегара боху цо. Цундела Дала боху, эцу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мел диъна долу хӀума, и схьаоьцийла аша. Цо ма де аьлла долу хӀума, иза Ӏадда а дуьтийла аша. Цу кепара вайна тӀедуьллу цунна муьтӀахь хилар, массо а агӀор кепара а. Цо вайна гойту тӀаккха, ла илаха иллаллахӀ, иза дуьззина ца хилар, Мухьаммад расулуллахӀ шена тӀекхеташ дацахь. Цундела вогӀуш ву стаг бусалба дин чу вогӀучу хенахь, ислам дин чу вогӀучу хенахь, цо хӀун ала дезаш ду? Ашхаду, ас тешалла до, ан ла илаха, цхьаллиг цхьа Дела ца хилар, хьакъ волуш шена Ӏибадат дан, иллаллахӀ, АллахӀ воцург. ТӀаккха олу цо: «Ва ашхаду», иштта ас тешалла до, «анна Мухьаммадан», баккъала Мухьаммад хилар, «Ӏабдуху», цуьнан лай а, «ва расулуху», цуьнан пайхамар а. ТӀаккха хили и стаг бусалба. Амма цо ла илаха иллаллахӀ аларх и стаг хӀинца бусалба дин чу ца вела, «ва ашхаду анна Мухьаммадан Ӏабдуху ва расулуху» аллалц. И цо ваийтина волу пайхамар къобал валлалц. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.